Hey, ndinosizi labantu abasamamela uqhathwa ngumpumelelo nabaseza uqhathwa ngumpumelelo Mseleku, ngoba sibona apha kuVuyokazi uba sana umpumelelo uyakwazi umqhatha umntu. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV nakuSeason 2 Episode 9 weZingane zeSithembu. Sibonile ke umpumelelo eseSun City nee-siblings zakhe kunye nee-girlfriends zakhe. Waphela ke uVuyokazi enciweni echaza kumntu wonke njengoba kuhleliwe nje uba yena ke akasekho part of ifemeli yakwaMseleku, kodwa ke wathi kuMpilo Entle uyamcela ba azaqhubekeke emema ezintweni nangona ezawube engeyiyo ingxenye yefemeli yabo. Bathuka kuba hayibo njani, wathi hayi andiyo kaloku mna ngabantwana abantu aba-part of the family. Ndaqonda uba hayibo kaloku uVuyokazi zange wayiyo kwasekuqaleni njena, so kutheni ngoku xa uchaza uhlukana noMpumelelo uthi wena awusekho part of the family? You were never part of the family. Umntu uba part of ifemeli yenye ifemeli ngoske batshate, so zange watshate noMpumelelo. So uMpumelelo somehow ikhona indlela ebemenze wakholelwa ba bona bangumndeni kule nto yakhe uba athi wakha umuzi. Wakha umuzi phi uMpumelelo? Wakha umuzi nabani? Nama-girlfriend njengoba nje sekuthiwa unguQueen Elizabeth uyintoni ungumamkhulu womdyolo. Usile kodwa notirelo. Nanku ke yena kunomtiritiri sana ethe zwabha emzumbe nefamily yakwaMseleku. Caba uthi mabaphuma abaphumayo, thina sosala singena siba part of the family. Khanke nditsho ke na uba nicinga ntoni ngale nto yoba uVuyokazi azichaze yena ngokuba akasekho part of umndeni wakwaMseleku. Umntu xa enabantwana kuloo family engatshatanga upart of umndeni waloo family sana. Hayi sana kucacile kaloku umntu xa notata abantwana abathathu upart of ifemeli ezininzi gqithi. Inkosi kakhulu ke bethuna uthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.